الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا صدق الله العظيم Muhterem musulmanlar! İslâm dini insannıñ özünde var olğan duyğularını eyilikke, yahşılıqqa yönlendirmekni maqsat etip yapar. İnsannı fena ve çirkin olğan söz ve fiillerden saqınması, yaramaylıqlarnı terk etip, eyiliklerge sarılması içün bütün cihanda, bütün dünyada qabul etilgen fikirlerni bir arağa toplar. İnsannı hem Yüce Yaratqannıñ rizasına yönlendirgen, em de cemiyet ayatında munasebetlerni nizamğa qoyğan bu printsiplerniñ başında vicdan, rahmet ve utanma duyğusı kelir. Utanmaq, insannıñ mahremiyet sıñırlarını, yani qırmızı çizgilerniñ bilinmesini teminlegen ve onı hayırğa yöneltken tabiiy bir duyğudır. Allahnıñ sevgeni bu üstün hususiyet, imannıñ ziyneti, dülberligi olıp, insannıñ mayasında var olğan temel bir vasıftır, sıfattır. Müminlerni günahlardan qorçalağan eñ tesirli qalqandır. Utanma duyğusı inanğan göñüllerni sevgi, sayğı ve işançnen toldurır. Aşırılıqlarnıñ ögüne keçip, huzurlu, bahtlı bir cemiyet meydanğa ketirir. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurğan, Evel-ezelden berli insanlarnıñ peyğamberlerden ögrengenleri bir söz bardır, o da, Utanmasañ, istegeniñi yap. Degerli müminler, Quran-ı Kerimde, Olar ki, namuslarını muafaza eterler, dep buyurğan Yüce Rabbimiz, iffetli, şerefli bir ayatnı insannı ebediy qurtulışqa eriştirecek eñ qıymetli hususiyetler arasında sayar. Mümin erkeklerge ayt, közlerini haramdan saqınsınlar, namuslarını qorçalasınlar emirniñ emen arqasından mümin qadınlarğa da ayt, közlerini haramdan saqınsınlar, namuslarını qorçalasınlar, dep buyura Cenab-ı Haq. Yüce Allah qatında erkek, qadın, bütün müminler haramdan uzaq turmaq ve iffetli olmaqtan mesüliyetlidirler, sorumludırlar. Milletlerniñ cahiliye qaranlığında ahlâqiy ve maneviy qıymetlerini coyğanları bir müitte Peyğamber Efendimiz insanlarnı ısrarnen iffetli bir ayatqa teşviq etken. Nübüvetten soñ, peyğamberlikten soñra da imannıñ utanma ile qopmağan bir bağı olğanına işaret etip, İslâm ahlâğınıñ özü utanmadır, dep buyurğandır. Allah Resuliniñ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ ifadesinen, Utanma yalıñız hayır ketirir. Aziz musulmanlar! Yüce dinimiz İslâm bir taraftan iffet ve utanmaqnı ögütley, diger taraftan bu degerlerni çiynegen zinanı haram qıla. Çünki İslâmğa köre evlilik tışında ve nikâhsız beraber olmaq demek olğan zina dinniñ büyük günahı sayıla. Aqılnıñ yañlış körgeni ve ahlâqnıñ çirkin körgeni bir fiildir. İnsannıñ fıtratına, yaratılışına ters areket dep sayıla. Qıymetli müminler! Allahnıñ qoyğan bütün emir ve yasaqlarınıñ bir çoq ikmeti bardır. Çoqusı vaqıt bizler onı añlamasaq da. İffetli olma emiriniñ ve zina yasağınıñ eñ emiyetli ikmeti ise, aileniñ, yani qorantanıñ qorçalanmasıdır. Zira evlilik tışındaki beraberlikler bir taraftan aile müessesesiniñ yıqılmasına sebep olğanda, diger taraftan da temiz, ter-temiz nesillerniñ varlığını telükege atmaqtadır. Muhterem musulmanlar, utanma ve iffetten mahrum qalmaq bir insan içün felâkettir. Bu sebepten İslâm yalıñız zinanı degil, oña alıp barğan areketlerni de yasaqlağan. Küçük bile körünse, ahlâqqa ters adımlardan saqınılmağance haramğa sürüklenmek mümkündir. Yüce Rabbimiz bizlerge şöyle buyura Quran-ı Kerimde, Zinağa yaqlaşmañız. Diqqat etiñiz, ürmetli musulmanlar, Yüce Allah buyura, zina yapmañız dep aytmay. Zinağa yaqlaşmañız. Çünki o, soñ derece çirkin bir iştir ve çoq yaramay bir yoldur. Aziz müminler, dinimizniñ belirlegen sıñırlarğa tabiy olıp günahlardan titizliknen saqınayıq. Ahlâqiy ceetten bozulmağa sebep olacaq eñ küçük bir yañlışqa bile fırsat bermemege areket eteyik. Bu can, bu mal, bu bedenniñ bizlerge emanet olaraq verilgenini ve bu nimetlerden esapqa çekilecegimizni aqlımızdan çıqarmayıq, dünyanıñ aldatıcı tüslerine, keçici eveslerine aldanmayıq. Vahiyniñ yolundan ketken, imanıñ keregini yerine ketirgen bir mümin izzet saibi olacağını, eva ve evesiniñ arqasından çapqanlarnıñ ise aşağılanacağını asıl da unutmayıq. Allahu Teala cümlemizge iffetli, namuslı, şerefli bir ömür keçirip, iffetli, namuslı bir nesiller terbiye etmege nasip eylesin. Allahu Teala mahşer kününde hiç kimsemizni utandırmasın inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilîn Essalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû, sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali. ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter, edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun. Muhterem cemaat, Mecit qızı Zera din qardaşımız bir araba qazasını keçirgen, bizden dua istenmektedir. Allahu Teala acele şifalar nasip etsin. Dualarıñızda eksik etmeñiz. Bizler musulmanmız, bizler qardaşmız, bir-birimiz içün daima dua etişimiz kerektir. Allah dualarıñıznı qabul eylesin, inşallah.